Сүүрбэ хамаанда бар. Кэлбиттэр. Ол да бу саҥа хамаандалар диэн хоту улуустар кэлбиттэр. Урут Жиганскайда киирсибэттэр этэ. Түөрт киһилээх күрэхтэһэ кэлбиттэр. Билигин бу Бороҕоҥҥо буолар оонньуулар отборочнайдара. Аҕыс иһэр киирбит спортсмен уже онно хапсар финалга. Участник 196. Улахан дьоҥҥо маннык 196 участник буолбата ити хас да сыла буолла. Күрэхтэһии саамай элбэх титуллаах боксердар кэлэ сылдьаллар. Хас даҕаны спорт международнай категориялаах спортсменнар бааллар. Онтон улахан аҥаардара спорт маастардара уонна билэр курдук Россия сборнайыгар билигин баар уолаттартан холобура Мэҥэ Хаҥаластан Мартынов Женя баар уонна баас нэдиэлэҕэ Россияҕа студеннарга улахан дьоҥҥо бастаабыт Андреев Назар диэн куорат хамаандатыттан баар уонна эттэххэ икки проф боксаҕа киирсибит уолаттар бааллар. Биир Васильев Петр диэн куораттан кэлэһэрдэр уонна Егоров Петя диэн Мэҥэ Хаҥаластан. Оттон бу күрэхтэһии бары олох тэҥнээхтэр. Ол иһин олох бойдара олох араа-бараа олох тэбис-тэҥ ону ити удьуоларбыт быһаара сылдьаллар. Спорт бэтэрээнэбин. Бэйэм бу дуомакка спорт маастара кандидаппын. Оттон олорон эдэр эрдэхпинэ туста сылдьыбытым. Боксаны так просто көрөбүн. Улаханнык ис дьиҥэр буотараҕын билбэппин диэн. Ол гынан баран бу бүгүҥҥү күрэхтэһиигэ көрдөхпүнэ тэҥ баайыылаах улахан улахан күрэхтэһиигэ бэлэмнэнэн кэлбиттэр көстөр дьон күрэхтэһэллэр хайалара даҕаны бу кыайан эрэр диэн быһаарбакка олоробун. Оттон судьуйалар этиилэринэн көрдөххө үрдүк бэйэлэрэ кинилэр харахтарынан көрдөххө хотуһаллар быһыылаах. Оттон сэргээбитим диэн биир оттон Ньурба оҕото диэн кэптэгиилэҕэ республикаҕа биллэр күрэхтэһээччи ийэбит киһи Дьокуускай утарылаһааччытын кыайда. Онно көрдөххө наар көмүс анарааҥҥыта таакылыыр этэ көмүскэнэн үчүгэйдик көмүскэнэн корпуска үчүгэйдик оонньоото быһыылаах. Онон кыайда быһыылаах. Бэйэм санаабар.